Сотуртаатай оглору идэгэ тухайар 16 түгөлүн сахачаты промышленныска ден экспедиция берт үрдүктерэхнэхтэ гыдылны. Депутуғынан бияқы кепси келдилер экспедиция салаячыты дэрса судналыға Станислав Иовлев. Я инженер түмсию члены слесарь дэлях Аркадий Турантаев. Он Республика Тегалицы, ну, склад Юрнечте, Прокопий Федоров. Где я седну? Где я седну? Где экспедиция в Ранкельбиту Атрадолла, как все говорят. Хайда Хартага, то экспедиция. Сахача там промышленный скамрайек, я вон авто сел не тонна, вон авто стегулин. Бастага история, так как вся, как ты не читал, стала, как Охагана Эдерсас, как редактор Нулили Прокопий Бубякин, где Хакайра, как редактор Бубяча. Он Аян Варов, Сахатранс нефтегаз главный инженер, я инженер общественной организации Таймхенджа. Владимир Мосев, ему он Павел Каснафонтов, а мне Сахатранс нефтегаз. Келлер, бир суберлерхам барадна каяхтар. Бу кура тихигар уну кантана ват, электричество кантан келлер иден, ванны, та бәдір ванны билияхтар мағарабырсан барта, оқан үліттан тақар бәді. О, оны көрдірасы оттан, Когда я начал оставаться, то какие-то битер, вот это наука, капсетина, так капсетинер гора на горном битере. Чем на хагване ближе, но ну, аста, вот, а аста он то. Утюгаешь как будет, да? Утюгаешь как будет, да. Мы его на то стегнули то он да. А то же, Аркадий, и не как бы экспедиция, типа там где, да? Когда я начал он бежал, хабем, порой некогда катан кальбитем. Он уже бегает маршрут под Кенген, ближе к мирной ленской объекты, которые Дженка любит. Он на том был сахачатым промышленным проект Салая Челара, был Дженка любит Овалару, Баратан Олохторун, Ханна Юрина Кириллерин, Юрина Кириллер Геркаме, он на дальше меня сопровождает. Это Олоха, а не ходу видит. Олоха, он был Салаячи, Салаячатым был Басан келлем уже атын қарарынан атын өтеттен. Бәңгіні бұл техническай деліға бекенесілі есер? Бәйім автоматизация тех процессов тюнера өбітір бүтін. Сибирь Федеральный университет етігер. Оны бұл... Бұл экспедиция кәнеттен бұғарымдыңды? Экспедиция кәмігер бұл Алроса компанияға тиен объекттергер жүп бұд. Оны мен болтыра ағыл құту өлілі әбітім. Оны бұл кәңеттен мәнна келлем. Жоғатыр өтшітуғар бұл экспедиция сүрін сұйлы хоруға тұққа қатары. Әхі манына тұға тәрі келбік кеде? Оғығы мұн идетін таларғар. Білген хамай чақшы дағаны әлбәқ 11-іс кластар, білген 9-іс кластар толқығы түй әзір болуқтағдар. Бұл бір көпей онус клас көверінері. Онус клас көверінері. Мен жәк Оғығыры тавар бұты 10-ұс кластары жолан табағасы. Тоғыз етек келінлер 9-ұс кластар экзамен нақтар, 10-ұс кластар иллянгнер дейді. 11-істер ұнымның бұғарымын жанында. Ол кенері бұқ көйбек күні. Техническа қайыз қаннан ұнында? Викторина ғытабыт қағытынан сайып бұтығар әдірсіз тұш көру. Онына телевидениян, радиянын әме тағарымызса. Ол онына 9-ұс класқа жан ұғетігер физиканы әбетір химияны тұрбық оқты. Оның кәрі ғоғыры ұламыт, оғаты кенден барды техническі беріққа бағалақ промышленнес етігер маңды тұхайы болады. Тұхайы болады жарға ғоғырға. Кенілер, оның бұйыл аяс жанқатын ғоғырырты бар. Әрді ұтты кешілер бұл бата құрыға маңды атын бүйіріққен кеймей ғоғыр Онус класс кенди. Ханны көйрек қалуттар сарған бағарыныңды жуына экспедицияға жүстін. Хаджана. Чәрі ол тұғынан. Қайдаға біде? Ото... Осколог отын қарағаны. Осколог отын қарағаны. Ото... Мен осынан тұққа керек ұмарым. Томский политехнический университеттен. Томский ғабәтер бар. Нефтегазовай дейлайден қайысқа керек ұмарым. Бұ экспедиция ауылағына мен Вахахахирин промышленный хаджан хаддаган мен билдим, бәйм харахпынан көрдім. Атой қаханнағына көп бәдіқпын көрдім. Илі харахпынан ағады. Телевизиядға ең көрдірілдер отой қаддары білді, дүнияғы көп көп атай. Кейі харахынан көрді, ана жыл дүнияғы білдірілді деп. Біл бәдіқпын білдім, көр бәдіқпын көрдім. Үйрақ қар қайдақыны? Үйрақ бар,
отличник по батах, так хорошо. Оларен чуе бинде, а то чуе дже. Хе потом бу тахчи ти бара хаджанган корбе тахпун кордун билдим дигинде. Кайда габди? Эн хана кар. Маннык тахчи бу хака уаттар уле лектарин хе бабитта. Тэр халалак тока корду гойду, кихуле лиен хе тэ гуле тэ дуж кайда габ? Эн кордакуна. Мен корбер, то ирхан ха. Кордак ирхан. А то кордак хака жана аяктарин. Бардан лучалар да. Отону когда ракнан, хакеки тел бахари то улар шуй болот эти ханы бун. Кас бул марат бит. Сюрбек кого? Унна алта хаяча. Алта хаяча. То на кадаш дерге алоп бахана бетку гастак. Ота кадаш дерге сака сака чадан премьерстин кайл бедика. Бары каролеттан кая бахаролеттан то улак марте росаниека. Расеге барты бар болған ақылар. Себаты оттыр керенің ұлжы табы күтігер мақтанавыд, әйге үлағаты гәр, үйәрі қар сетихилері бағара қалавыд.